menuju kebun semangka. Wow, jurang ya bun, naik turun gunung ya bun. Tidak ada remnya ini mbak. Iya mbak, bagus ya bun pemandangannya ya bun. Oh duduk. Oh ini ternyata ini semangka tuh. Iya pesannya. Inilah di tag dengan Mbak Yun dari kebun semangka bersama Mbak Yun. Wow, ini turunan. Tanjakan pergosa. September 22nd, Sunday 25 after 9 in the doorway. Habis dari kebun semangka lanjut ke air terjun. Air terjun apa? Air terjun awas bangun. Air terjun awas bangun. Ya Allah bisa gak mbak ya? Hah? Coba. Mentok. Mana mereka tadi? Jalan setapak. Ntar lagi kita sampai ya guys. Menuju air terjun alas Bangun. Bawa semangka. Setelah melewati sampai guys. Ini bekalnya guys. Bagaimana? Iya. Setelah berapa tahun di depan? Kamu terharu gitu ya? Terharu ya? Setiap hari lewat sini berbulan tapi ya Allah. Subhanallah ya. Itu guys, air terjunnya guys. Turun gunung. Wow. Wow. Bisa Sin? Wow, welcome to Alas Bangun Waterfall. Welcome to the jungle. Alas Bangun. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful.